Hello, nyob zoo Hmoob, nyob zoo Hmoob. Hnub no kuv coj peb mus tua ncuav na, kuv yuav qhia rau nej hais tias ncuav qab npaum li cas. Ua ntej yuav laib ncuav no mas tsis yooj yim kiag li os, kuv twb pib lawm tam sim no. Ua ntej koj yuav los tuav no ces koj yuav tsum muab cov mov nyob hauv lauj kaub koj twb cub siav coj los tso rau hauv no ces koj mam mam muab quj, muab mam muab quj no. Tam sim no wb tab tom quj kom nws mos tuaj, kom nws mos zog kom nws txhob nplaum nplaum tus dauj no ces wb mam li siv siv zog tuav no. Ces thaum no wb maj mam yoog xwb ne, koj sim pom mov dhia. Yog koj siv zog tuav ces mov dhia na, ces koj yuav tsum maj mam yoog, maj mam yoog li no, maj mam yoog xwb. Tam sim no wb tsis tau siv zog. Yog siv zog ces mov yuav dhia thiab mov yuav tawm tas na yom. Ces tam sim no koj maj mam muab tuav quj tuav quj no xwb. Ces thaum koj tuav quj no tau ces thaum koj yuav tuav mas tsis nco qab lawm, koj yuav tsum nco ntsoov muab qe pleev tus dauj rau koj mam tuav nws thiaj tsis nplaum tus dauj heev na. Ces koj maj mam tso zog tsis tsawv, tso zog tsis tsawv, cov mov no mas nws nplaum heev li os. Ces koj maj mam tuav maj mam tuav kom nws nplaum kom nws sib tuav tau zoo tso ces koj mam li tso zog na. Ces tam sim no wb pib ua thiab los, tam sim no ces wb ua thiab os na, siv zog tau os tam sim no na. Kuv tus noob xais los wb ob leeg xwb, lub dab ncuav no ces wb ob leeg tuav xwb, tiam sis yog Hmoob Mes Kas tej zaum kuv xav tias tuav tsis tau, tsam dag si xwb. Hmoob Nplog mas yeej muaj zog thiab txawj tuav ncuav heev na, xyoo tshiab ces yeej tuav no noj txhua xyoo na yom. Tiam sis xyoo no yog thawj xyoo ntawm wb tuav xwb. Ua koj pom kuv chua tus dauj twb luag chua tsis laib os, nplaum tshaj plaws li. Xyoo no mas kuv xav tias noj mov nplaum thiab noj ncuav ces noj tas li xwb yeej tsis ua cas li vim tias muaj ob yawg hluas no pab tuav lawm ha. Txog 30 xyoo no ces kuv coj nej saib peb tuav ncuav na, txhob xav li cas kuv hais kom nej muaj kev lom zem saib rau wb tuav ncuav xwb. Tsuas yog kuv xav los qhia nej hais tias peb cov Hmoob Nplog ne, tej yuav txog 30 peb muaj hib qhoo phaj phe nis li cas, peb muaj peb cov txuj ci kev cai dab qhuas yuav ua li cas yuav tau tuav ncuav noj txhua txhua xyoo los li cas no kuv tsis paub, tiam sis noj 30 tau noj tas li. Tuav ncuav ne yuav tuav li cas thiab yuav puab li cas? Ua ntej yuav tau ib lub ncuav noj mas koj yuav tsum tau nqis tes tau siv dag siv zog me ntsis, vim tias nyob rau peb sab teb chaws Nplog no ces nws tseem tsis tau muaj cov kheej cav uas thaj xab mais los pab rau peb Hmoob txoj kev tuav ncuav no kom nws xav duaj los yooj yim tuaj. Ces ntshe no ces peb tseem siv peb cov dab ncuav qub thaum ub coj los tuav ncuav noj xwb. Tij laug, kuv tsis nkag siab tias vim li cas txhua txhua xyoo thaum txog 30 peb Hmoob thiaj li yuav tuav ncuav noj tas li. Nws yog li cas dab tsi thiaj li yuav tau tuav ncuav tas li txhua txhua xyoo? Ua li tias dab ncuav no wb ob leeg tuav ces kuj sab kawg nkaus li lawm, tuav tsis tau li. Ces kuv thiaj li tau los so ces tseg tus tij laug tuav xwb. Tij laug kuj tau tias yog kuv sab lawm ces so ib pliag tso. Nws hais tias nws mam li tuav xwb, yog tias kuv sab ces so tso. Thaum uas kuv so zoo sab lawm, kuv kuj los pais pab nws tuav. Ua ntej ntawd tsum tau muab coj los mus sib nrau, nrau nrau kom cov ncuav los ua ke kom nws sib nplaum tso, mam li rov qab tuav dua. Nrau mus nrau los tib sab tod sab pem kom nws los nplaum ua ke ua ib thaj. Kuv zog los kuj tag nrho lawm, nrau los yeej nrau tsis tau li thiab. Nplaum kawg nkaus li. Saib raws li xab thas nab kas xab phaj tam sim no ces tsis vaim kiag li los kwv ntxawg. Yeej tsis paub thiab, txhua txhua xyoo thaum txog 30 pog thiab yawg lawv yeej coj peb tuav ncuav noj tas li. Yog vim yog pog thiab yawg lawv ua tseg lawm ces peb yuav tsum tau ua raws li peb cov hib qhoo pab phe nis yav tag los. Yeej tsis muaj ib tug Hmoob twg uas nws yuav tsis coj li no, vim hais tias peb yog Hmoob, peb txhua leej txhua tus txhua txhua xyoo thaum txog 30 peb yeej tuav ncuav noj. Tiam sis yog peb mus nyob txawv teb chaws lawm kuv tsis paub hais tias seb peb puas tseem coj cov kev cai qub no lawm xwb. Peb cov xeeb leej xeeb ntxwv tsis txhob hnov qab cov txuj ci kev cai dab qhuas ntawm peb Hmoob no, khaws cia kom peb Hmoob muaj txuj ci kev cai dab qhuas xws li lwm haiv neeg luag thiaj saib taus peb nawb. Kav tsij los, kav tsij los qhia lawv tuav ncuav nawb, hais tias peb tuav ncuav noj li cas, qab li cas thiab yuav ua cas thiaj tau lub ncuav zoo nkauj. Vim yog pog ua tseg yawm ua cia, kuv qhia nej tuav ncuav na. Vim yog peb pog peb yawg lawv yeej tau tuav ncuav noj puag thaum xyoo 1999 los lawm, ces kuv thiaj li xyaum puab ncuav thiab kuv txawj puab ncuav ua kev lom zem rau nej saib xwb. Ntawm no yog kuv puab ncuav nawb. Hais txog ntawm kev tuav ncuav no mas kuv los kuj tsis paub thiab, kuv niam kuv txiv lawv yeej coj peb tuav ncuav txhua txhua xyoo thaum txog 30, ces peb cia li tuav txhua txhua xyoo thaum txog 30 los lawm xwb. Ntawm no yog npas nyas kaj ntawm peb tsev ua ntej yuav tuav ncuav. Kuv tau thaij qhov me no ntawm yog tus tij laug nyob ntawm peb ib sab tsev thiab. tau tuaj nrog peb tham tias xyoo no noj peb caug ne lawv yuav noj peb caug rau lub vas thij dab tsi. Ces lawv tau tias xyoo no ntawm peb noj hneev no ces lawv yuav noj peb caug rau hnub vas thij 15 txog rau 25, lawv yuav ua lom zem heev. Ces cov no yog npas nyas kaj uas cov laus thiab cov me nyuam yaus lawv tawm tuaj ua lom zem ntsuag qees xav tias yuav tau ncuav noj. Sib ntsib dua Hmoob, sib ntsib dua Hmoob.